Buchinai. Chwng rokha, loge rokha, kwbangma party no rokha. Borok phai saphainai pode borok, nirokno luk phunu phainai bigra swkang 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 khaba. Nirokno rang ni problem phunu phainai, nok rwnai hwnai, khithai rwnai hwnai, o lama swnai rwnai hwnai. Borokno kuthumwi nirok proshno khaidi. 5 bosoro central government ni tabuk de rang kaham khe swnamjak ya kho, chini oro no kasko lama khlainani bagwi. Chini oro Amarpur lama, naidi town ni pore, 10-20 kilometer ni pore hwnkhe no se chini borok ni omo para chengo. Ligi lagai, nga tongo lama, lama se pukhri hai wngwi tong bai kha. It kaisa ni kaisa se nanglai liya. Kwbangma jaga o chwng nuk ble. Hwnkhe aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo tabok chwng agini hai 1980 sonni hai khlai chwng butua khe tongwi wngya. Chwngbo tabok rajniti thwngnai. Tabok ang tei kisisa kok sawi mwthagwi rwnai, bwrwi ba bwrwini bwkha kisa sagra nang. Chini chwlarokno kwrwi khlai kha. Chini chwlarokno chakri kwrwi kha, borokni income kwrwi kha, tini se jorao rubber bagan kwrwi kha, khe teibo ligi lagai wngkha mung, sikok gunda erlai kha mung, bohokni karone. Kintu ang bwrwirokno sanani muchungo, ang o kok sawi mwthagwi rwnai. Chini bwrwirok chwng kwbangma rupoboti. Bwrwirok buma bo wngwi mano, bihik wngwi mano, bahanajwk wngwi mano, bibijwk wngwi mano, jorao Saraswati wngwi mano, chwng Lokhi wngwi mano, Durga wngwi mano, tabok chwng Kali hai bachanani jora. Chini bwsai bwsa jotono mwthangnani bagwi chini kwbangma samung khlaithai tongo bwrwirok. Nirok bwrwirok naidi, Bharat sadinni somoyo Ingres rok hai giyan gwnang gwnang rokno bwrwirok bo emon khe borokno omo khlaiwi, jaga jaga o borokno phasogwi kwbangma jaga o bwrwirok chubajak. Abo itihas tongo. Bwrwirok nirok sisadi. Naidi, chini bwsai bwsarok. Office o thangkha, ba town o pha mungsa se thangkha, sarino o de kiphil no kiphil ya. Chini bwsarokno college o rohormani, sarwi hwnkha khe no rubber bagan no khasijak khe de khobor khna langno. Obo hai mang se chini wngwi tong sio. Hwnkhe chwng kaisa soimani bo kaisa sima tongo. Belai soinai na nango. Soikha 70 bosorni se besi chwng soikha. Tabok tei ya. Rampodo Homle aisa nahi chalega. BJP o tongtwtwi Rampodo Homle aisa nahi chalega. Tabok chwng Tiprasa bwrwirok, Tiprasa bwslangrok, chwlarok chwng honai aisa nahi chalega. Chini hawa aisa nahi chalega. Gujarat ni rajniti, biyang digi Hindi wala ni rajniti, Bangladesh ni rajniti, aisa nahi chalega. Chwng belai susringkhol khe tongnani rwngo. Chwng noyong raja ni raja khorno naikha khe sio. Chwngbo giyan gwnang. Chwng khe bikhra wngnani bagwi de achai khna. Chwng khe giyan kwrwi khe de achai khna. Kintu kuno kuno jaga chini bo deramani tongo. Bui simi chwngno bikhra khaiya. Chwngbo sak sakno sikar ma khainai, chini bo chaya tongo. Bacha di, nahar di, kuchuk nahar di, kok khna di, leader rokni kok khna di. Mani di, bubagra tamo hwnwi chwngno nungwi tongphai, chwng bono khorang yachaknani nango. Bubagrano chwng bo maninani nango, twmani hwnkha kheno sat rajani don bubagrani aro tongo. Ise raja rokni ba sat rajani don bwle, kintu chini bubagra khe bwswk rajani 184 jonani rajani don chini bubagrani aro tongo. Aboni promana kaisa ang sawi mwthagwi rwsino. Corona virus. Corona virus o tamo wngkha ba? Chini borok rok bikhra rwi buini hao tangwi ma tongbai kha restaurant kwplwng kwplwng. Corona virus wngkha khe thagwi paikha borok aro rang kwrwi phai manliya. Ma phani aro ma pha bo nahai mane borok bo phai manliya. Bubagra sara Bharat borso no baksa flight bai, baksa train bai, baksa bus bai khe tobowi nini ani bwsakno nogo twnwi rw phaikha de. Twi rw phaiya de ba? Tele bubagra bigra de. Tini jora boni pocket ni kebo ni rang naya khlai, even bo pass wngmani MDC ni bo rang naya khlaiwi boni pocket ni rang rohorwi chalogwi tongkho. Chini raja bikhraya, ar chwngbo bikhraya. Chini tongmani, chini uansukmung bikhra wngmani bai chwng teibo bikhra wngkha hai se. Bahai khe ha tolao gas tongo. Chini hapharo, chini tamo hwnai, tabo tools, gari gura phaimani hoite, chini hapharni buphang waphang, chini hasing nai khe Agartala hai jagao 10 tala, 2 tala, 3 tala building khlai mangla khamu. Abo chini bebak ADC ni bisingni se thang ble. si sa di, aboni bai ang tei kok pholok liya. Chwng tabok khunju kwkrwng nani jora, mokol kwchwng nani jora, bwrwi rok thansa wng di, bwchango yak omo ri kan di, khorogo dugri omo di, kwsrang wng di, nukhung hukhung thamok mani bisingtwi khlaiwi dophani bagwi nirok jora rw di. 2023 jora, jora, jora ang samani rogwi yakai rw sina. Chwla rok bwrwi rokno yaka di, chini gender equality wngya, chini hawa wngkha khe bwrwi rokno wngkha khe hajwk rok hodro hai se lekha phwrwngo. Bises khe chini amal rogo. Aboni bagwi bwsai master khe thwikha khe bwhwi hwnkhe no group di nokhla pharnai, nok pharnai rok cha tongnai rok khe chakri mano. Bwrwi rok khunju kwrwgwi bacha di. Chini nokha bo chini, ha bo chini. Kaham khe tongnani muchukha hwnkhe nwng North East no hai naha di. Chwng hai kung bara rok, borok necktie kawi bwrwi rok bo ukil wngo, pilot wngo, tani chini Tripura hani khe wngmaya wngnai ba. Bwrwi rok hung chwngdi chini chwla rokno chwng tak chubanani jora sokphaikha. Chwla rok bo haino 2023 jora jani ja bwhwi jani ja bwsa chukjak tongkha hwnkhe meeting rogo ta kasodi. Risi bo ta twi di, risi twijaknai bo bwrwi rok bo ta wngra kho di. 2023 jora. Bubagra ayuk lok thung, chini Tiprasa daiti no phiyokjak si thung, jotono ayuk kolok khlaiwi 2023, aphuru jotono chini manthai no chwng segwi sina sinai, constitution o tongo, 2 ar 3 ni. Aboni mutabek chwng khorang tisanai. Jotono belai kheno hambai, Tipra Motha ayuk lok thung, TWF ayuk lok thung, borok dopha daktino phiyokjak si thung. Hambai. Chini madam belai hambai. Phaidai nai chwng pandano agogwi thanglainai, tani hwnkhe chini noroi okra rok tongkho, teibo kok kaham kaham chwng khwnalainai, hani bagwi jotono yang bazar digi tongnai rok yang saka o phai khe belai no hamnai, tei chini volunteer abo yang tola thangnai rokno kisa saka digi tobo baijadi, hwnkhe tabok jora yapharnai, chini TWF president chini madam Sindhu Kanya Jamatia no jora yapharo. Hambai. Tini Ompi Kasko bazaro tinini joining program, programo phai manjakha chini poila no sorry chini sobani nokphang Daroti bono khulumung yapharo tai chini Tipra Mothani chini takhuk okra Tipra Mothani president boron gwnang chini Bijoy Kumar Rangkhol takhuk okrano ani khulumung yapharo. Tai khoroksa phai manjak phaikha TTADC ni chairman boron gwnang takhuk okra Jagadish Debbarma, bono bo ani khulumung yapharo. Tai oro phai manjak phaikha chini District President, Omorpur District President, chini Osiram, Phayung Kusuno ani chobani chibai hambai, tai khoroksa chini Tipra Mothani netri, borom gwnangjwk Hano Kusu Ati Jamatia, bono bo ani chobani chibai hambai, tai chini Da Chandra, Omorpur district ni president, bono bo ani chobani chibai hambai yapharo. Tai manjak phainai chini takhukrok, chini Nokhotro Babu, tai chini IPFT ni phaiwi baksa khlai laimani, ang baino batai laijak bo. O jonok borom gwnang takhuk. Chobani chibai hambai, chini da Sanjoy, tai chini takhuk tai khoroksa dada Subhas Debbarma. Waisa se bumung pungo. Jotono no ani chobani chibai hambai. Manjak phainai hakchal sampha o joining program o ani takhuk tai bukhuk song o thansa motha bo okrarokno ani khulumung, kusurokno ani hamjakmung riwi kok kisisa kok sanai. Chwng kok saka, kok samani chwle samung se kotor wngna nangnai. Chwng hwnkhe thansa motha. O jorao chwng jotono pal thansa se wngnani nango. Prothom ek number o kokno sanai, tini phai chini oro joining khlainai chini takhuk song. Ang bo dol bai baksano tini borokno lamjak samo. Borokni suke duke chwng pal joto thansa mothao chwng borokni thani o borok bai baksa tongnai. Ek number hinkhe abono ang tini sanai, chini phai tongo chini village committee. Abo tamo hinkhe Tiprasarokni, abo hinkhe chini bubagra bo sabo semi final. Abo se ang besi gurutto rwnai. Chwng tabuk village committee nirbachon wngnai bwskango phai tongo. Chwng ready tongna ble chwng jotono? Ready ble na? Ready tongkha hinkhe jotono yakung songrawi bachadi takhukrok. Yakung songrawi bachadi. Tiprasarokni thinang kwmai thanani nai tongkha. Sei thinangno tai waisa chwng mwkthang wngna hinkhe yakung kebel kebel wngwi tongmani yapri songsawi chwng bachalaina nangnai. Ei protidwandita village committee o chwng bina protidwanditaino chwng joy khlainai. Abo se swmai wngnani nangnai takhukrok. Chwng kwbangma dol khlaikha, kwbangma buki laikha, kwbangma buthar laikha, nok kaisa porjonto party no torjak laiwi chwng dorbar wng laiwi buthar laikha. Tai busuk o jorao ha bubagra bachai phaikha, sei bwchamani jorao chwng bono jotono nataya warrior wngwi logi ridi. Bo hinkhe chini ha bubagra. Ei bubagrani thani jotono biswas tongnani nango je chini ati Jamatia bukhuk kusujo sai thamani. Abono se chwng mwkhao muitu narwkna nangnai. Somoi chini sor. Gonotontro hao hinkhe election rok wngwi chwng vote rogo ma jitio. Abo hinkhe semi final je village final chini phai tongo, abo hinkhe 2023. Ei 2023 o jodi nwng jodi narwk maya hinkhe bipod kotor. Kwbangma ang reference nana thaya. Ha kwrwi je busuk bipod. Jara ha kwrwi rok busuk birman wngwi tong. Chini le ha tongo. Laibuma kwthang je kok sai thamani. Chwng je borokno manio 86 number raja, abo laibuma kwthang. Ei kwthangno twino chwng choba. Ei chobano narwkna hinkhe chwng motha thansa wngnani nangnai. Thansa wngya khe nwng ang tabukbo kakya hinkhe kwmanai salsa ha kwrwrwi hai khe salsa nwng ma wngnai. Birman kotor tongo, je ha kwrwi rok tini example rwnai, Myanmar o kaisa gothona, je borok rok Myanmar o thangwi bos bas oroni bukung kolok hai tini chini hao tongma hai. O jaga bo Rohingya rok je thangwi boni oro o boroni Myanmar ni basinda boroni bhumiputro rokno kogwi bwtharwi khibi phuru o Myanmar ni borok rok, Myanmar je indigenous rok, borok bacha laikha, ani hao phaiwi ano butharo phaidi, busuk jora twi phan ton hinwi Myanmar rok jokhon bacha phuru khe Rohingya rokno emon bhabe butharkha, emon bhabe torturing khlaikha, bwrwi rokno nukmani buphang rogo naked obosthai khawi torturing khlaimani, gono rape khlaimani abono nugwi sorirok muktwi porjonto maliya. Takhuk bukhukrok, abo hinkhe ha kwrwirokni tomung. Ei tomungni theke rokha wngnani hinkhe chwng Tiprasarok thansani wngna nangnai. Phainai. chwng jesa khlai phano bubagrano logi riwi chwng Greater Tipraland tubunai, abo se chini uansukmung kotor wngnani nangnai. Tabuk nwng ya, bo ya, walai sulai, nwng o party ni sipong, nwng kwtal sipong, bo kwcham sipong, yakar bai sidi, abo se sanani muchungo. Yakar bai sidi, uklogo groupism khlaimarok yakar bai sidi, uklogo kok samarokno yakar lai sidi. Je khlainaino khlaina ridi, kwsanaino kwsana ridi, bo nini dophani bagwi bo samung khlaio, bo dophani bagwi thwi rinani gosio, nwng bono se logi ridi, jemon chini bubagrano chwng pal khe logi rilainani. Abo se ang nwng thani kok kwchanai. Kok kwbang samani sele samung kwbang khlai anw. Chini netarok tongo, oro chini president, chini chairman tongo, borok chwngno chwrai phuruni simi chwngno phwrwng tongmani. Swrwngdi, swrwngdi, khlainai kwrwi. Ahai khe advice ri tongnai chini takhuk okra song. Ang respect rio, boron rio, borok tongo bo ang tini kunu kok saya. Aswk kok kwcharmani nwng thani o. Ani kokno orono mwthangkha, jotono hambai, bubagra ayuk lung, Tipra Motha, TEF, TWF, YTF, ayuk lokthung, hambai. Chini madam no belai hambai. Phaidi haino hai chwng kok khwnalainai. Chini tinini norwai borom gwnang TTADC ni chairman mwchang Sir Jagadish Debbarma no jora yapharjak. Bwrwi phang tola digi tongnai rok kisa saka digi phai khe chanai. Jotono no.